Shvngbe kaq svng pà mvrà dèni tá lúnshìlv́m gvray mòngkà taq nø 1 Korintu lèga 15 tut 20 ciq kèní 26 ciq høq tashàì nø pvlacè nònggùn lushìlv́m wàí. Wedø ínìgø Kristu svng shì yv́ng kèní jø̀ngjǿng dvzun bǿà lòng nø shì yà ngì rì zunlv́m dvpvt angshí angwvt íá mì. Kadø íe wani shìlv́m lòng nø vsvng tiq gǿ kèní bung yà ngì dø shì yv́ng kèní zunlv́m lòng gø vsvng tiq gǿ kèní bung daqì. Pàwálv́m wani zv́ngzà wv̀ngcè shvngbe nø Adam taqkèní shìlv́m vhǿm yv̀ngshà døni Kristu vdòng taq gø vsvng shvngbeí zunlv́m lòng lún lú ngòe. Iwe wegǿ nø wegǿ vdèdè zunlv́m rvtø̀ taq zun longe. Kristu nø angshí angwvt í nø mèpvng ang di daq kvt nø Kristu angò rì svng gø dvzøm lú ngòe. Wemèpvng nø tìci lv̀ngdø̀m angni tuq rae. Wervt Kristuí nø vgō wáshì weí dv́ngte svng gø øp we vmíng vkv́ng nvng jórnònggùn í dv́ngte svng gø cà nò dá ngí móngdàn lòng nø pè gvray kaq angí tvlē lú ngòe. Kadø íe wani ang nvng ngv̀nshà í dv́ngte shvngbe svng gvrayí Kristu hí lv̀mpv̀ngø lv̄m dvzv́r lú ngò høqshaq ang nø shini koqkv́m wáshì rà longe. Ngv̀nshà rì shvmv́nglv́m tìci lv̀ngdø̀m lòng nø shìlv́m lòng íe. Mòngkà tashìnøng we pèmè nv̀mchv̀ng gø vrv̀m vdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̄l lòng laq tuq daq.